Bang, cepetan apa, Bang? Tuh, udah 5.30, bentar lagi mau maghrib. Kita kagak ada bukaan ini. Buka puasa pakai apaan? Air doang noh di belakang. Buruan, Bang, lu pergi dah sono. Lagian sih lu punya motor butut pakai dijual lagi. Akhirnya kita begini nih, susah, kagak bisa ngapa-ngapain dah. Jalanan pada di London semuanya. Gua keder banget, gua mau pergi susah banget dari rumah nih. Duit kagak gablek. Lu kan udah ngasih gua duit, Bang, sekarang. Lu ngapa pergi sono? Cari ke gorengan. Lu makan gorengan, Bang, makan gorengan gua. Heran buat lu. Buruan ke lu cari sono, gua capek banget nih masak. Kagak ada yang Iya, dimasak. Bang. Biasanya dapat 25.000 sehari, sekarang kagak ada. Buruan ngapa? Lu buka nih. Ntar lagi Ustaz Abdul Somad udah mau ceramah. Kagak ada buka sama sekali. Eh. Udah, lu ngomongnya. Hah? Udah. Nih, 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 gorengan nih, gorengan. Nih, buat lu, ambil, ambil sono. Hah? Ambil. Apaan tuh, Bang? Apa nih? Gorengan, Bang. Ngomong apa dari tadi? Ah, ilah, dapat gorengan begini kan enak. Begitu dong jadi laki, ngerti. Bini mau beli gorengan lu beliin sono. Oh, bodo amat jalanan di London lu lewatin aja. Mau ada PSBB kayak apa lu lewatin aja dah. Yang penting dapat gorengan ya. Heeh. Dah, ayo kita buka yuk. Cepetan.